k'ai ve, yaꞈ k'aw awˬ hk'aw teˇ nyi le nawˬ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ g'a maˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a vaˇ leh nawˬ htaꞈ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ pon teˇ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ, ngaˬ htaꞈ g'awˇ shuˍ sheˍ yoˬ laˇ. Ngaˬ k'ai kuiˬ ha kuiˬ cawˬ maˇ le. Ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw teˇ nyi le nawˬ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ g'a maˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a maˇ leh nawˬ htaꞈ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ pon teˇ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ g'a maˇ leh nawˬ htaꞈ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ pon teˇ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ pon teˇ ngaˬ htaꞈ yehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ngaˬ awˬ to chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ tuˬ ngaˬ hk'aw cawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hk'oˆ cawˬ zuhˇ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh, g'a hteꞈ coˇ caˇ ve hk'aw te a, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ kuˬ taˍ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon yonˍ dawˇ nawˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, Liꞈ hpu g'awˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve kanˉ hk'aw maˇ luˬ tuˬ ngaˬ hk'aw cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hk'oˆ cawˬ zuhˆ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh, g'a hteꞈ coˇ caˇ ve hk'aw te a, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kuˬ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon yonˍ dawˇ nawˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, Liꞈ hpu g'awˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ, cawˇ ve kanˉ hk'aw, yawˇ ve kanˉ pon awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ te a yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kuˬ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon yonˍ dawˇ nawˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, Liꞈ hpu g'awˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ, cawˇ ve kanˉ hk'aw, yawˇ ve kanˉ pon awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ te a yoˬ. Heh shawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'e, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ hkui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh awˬ laiˉ ceuˬ ca beu ca hk'aiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu ve mawꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui ca cuˉ tsuhˇ piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, a yehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo nyi ma hpu ve kehˬ ve teˇ maˬ cawˬ tuˬ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ awˬ tehˬ tehˬ te chehˇ ve laˇ, awˬ tehˬ maˇ te ve laˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ nyi lawˇ nyi leh awˬ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon chaw yaˇ ve co ha htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, kawˆ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ ve htawˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ yawˇ awˬ pon tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ maˇ te ve chaw, hpu shi ceh g'a gaˇ ve chaw k'o, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi teˇ maˬ chi awˬ, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh leh, chaw yaˇ chiˇ aꞈ laˇ ve pa taw te ve maˇ heˆ ceˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, kanˉ chi teˇ maˬ chi awˬ, te tcuhˉ te yaˇ ceh tiˉ te aˉ leh baˬ g'a ve kanˉ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh chiˇ aꞈ laˇ ve kanˉ teˇ maˬ yoˬ law k'o, teˇ co-e ve ngaˬ hui g'a te ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ aˉ nyi shawˉ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ te ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh ngaˬ hui te maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh awˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˇ leh aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shawˉ caˉ leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'a leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2, kaˇ naˉ ehˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi-a veuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Nawˬ Liꞈ hpu maˇ cawˬ, Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh naꞈ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, shu nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve maˇ heˆ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ ngaˬ hui sheˉ lai leh maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve pa taw, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hui geh maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw geh maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hui geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ caˇ. Awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e, ngaˬ hui nawˬ hui geh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ceh tiˉ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, shu nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ yawˇ hui hkawehˉ ve awˬ hk'aw lo, ca beu ca hk'aiˉ leh maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh awˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh awˬ maˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve shu htaꞈ chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'a leh shu nyi ma cawˇ tuˬ ceh te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ chi hk'e te hk'aiˉ chehˇ ve pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui k'oˆ ve hk'a le maˇ heˆ mehˍ. Shu nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ mehˍ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh awˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma chi hk'aˬ hk'e te taˍ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law leh awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh awˬ shu htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ mvuh ve chi, ngaˬ chi hk'e te chiˇ mvuh piˇ-a laˇ k'o, yawˇ ha lehˬ jaˇ laˇ k'o, yawˇ ngaˬ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ ga laˇ-oˬ hehˉ, chi hk'e k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ hehˉ tehꞈ dawˇ leh awˬ shu htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve ceh tiˉ laˇ. Ngaˬ hui leh awˬ chi hk'e te chiˇ mvuh piˇ ve chi awˬ, shu ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve law k'o, yaꞈ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ shu htaꞈ chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'a leh, shu nyi ma cawˇ tuˬ, shu ha lehˬ laˇ tuˬ, shu haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ mvuh maˇ heˆ ceˇ. Chi k'oˆ kaꞈ, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'a leh, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh, heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'aw lo shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh maˍ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ sheˉ lai leh maˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve co ha htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ sheˉ lai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve le. Shu ve mawˇ jeˬ hpu shi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon sheˉ lai ve htaꞈ pa taw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, yaꞈ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve co ha htaꞈ sheˉ lai ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ ca shiˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ naˉ hpu ve kehˬ ve nyi ma cawˬ ve le. Maˇ heˆ leh awˬ naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve laˇ. Chaw yaˇ awˬ baˬ hpawˇ lo nyi maˇ mawˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˬ hk'e ve nyi ma cawˬ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaˆ ve nyi ma maˇ cawˬ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh te ve maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ puiˉ. G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi awˬ hk'aw leh, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi laiˉ pawˆ k'o, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ haˉ-aw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lawˇ hpaˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh te ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ-aw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a-aw laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ maˇ G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ yuˬ yehˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lawˇ hpaˆ ve nyi ma, sheˉ lai ve nyi ma cawˬ ve pa taw, g'aˇ nuˇ leh paiˍ ve chaw maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo sheˉ lai ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, hpu shi htaꞈ sheˉ lai ve ceh k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Sheˉ lai ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ sheˉ lai ve, aˉ yaˇ htaꞈ sheˉ lai ve, kanˇ paˆ htaꞈ sheˉ lai ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve hpawˇ sheˉ lai ve chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ sheˉ lai leh maˍ ve law k'o, maˇ maw maw nawˬ paiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai leh te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Chaw yaˇ ve co ha htaꞈ sheˉ lai leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ka naˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve pa taw, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hui geh maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw geh maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hui geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ caˇ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ uˉ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh awˬ kanˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ tcuh yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ maˇ yehˇ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, kanˇ paˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ a loˍ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ law k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve htawˇ kaꞈ yawˇ kanˇ paˆ htaꞈ maˇ yehˇ. Yawˇ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ yehˇ leh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh awˬ te ve maˇ heˆ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh awˬ G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve chi awˬ, shaˍ te shaˍ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ g'a taˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai ve taˇ te. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ ceuˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ hui geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ caˇ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ-aw le? Nawˬ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve le? Chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law leh nawˬ kanˉ te ve laˇ? Chi hk'e yoˬ k'o, yaꞈ jaˇ peuˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chaw yaˇ hui geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ lu yuˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ te leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ca ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw yaˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ ca, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ-oˬ. G'uiˬsha geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca-oˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ taˇ ca tehꞈ k'oˆ ve le? Chaw yaˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve chi awˬ hk'aˇ leh, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve chi co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ maˇ piˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ a yehˇ taˇ te. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ca loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ tan te leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve le? Choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve, awˬ e hk'a shuˍ shuˍ te leh Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e caw caw haꞈ ve nawˬ hui shiˍ-a hehˉ. Awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ haꞈ leh yaˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve maˇ cawˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ e teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, yaˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ piˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ k'o, awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e caw caw haꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, laiˉ pawˆ k'o, yaˇ awˬ behˇ caˍ piˇ ve, mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ caˇ loꞈ-e yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ngehˇ te-a laˇ k'o, hpeꞈ tawˆ la leh yaˇ kaꞈ k'awꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ haꞈ leh caˍ piˇ taw piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ haꞈ leh te piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ tan hk'a shuˍ shuˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo sheh k'ai chehˇ ve le? Awˬ e hk'a shuˍ shuˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo sheh k'ai chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ hk'aˇ leh awˬ suhˉ jeˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo sheh k'ai chehˇ ve laˇ? Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ e hk'a shuˍ shuˍ te leh, awˬ e ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ e hk'e le maˇ hpehꞈ sheˍ lawˬ tehꞈ nawˬ g'a shiˍ ve yoˬ law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma pa cawˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ e hk'a shuˍ shuˍ te leh, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ hiˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ piˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ nyi laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui kaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ chi hk'e te haꞈ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve chi, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh maˍ piˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve a shaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ tanˇ piˇ g'a-oˬ laˇ? Nawˬ haꞈ ve chi tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ haꞈ leh, a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tanˇ piˇ g'a ve yoˬ law k'o, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve a shaꞈ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ haꞈ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e te leh yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ law k'o, yawˇ hui htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. yoˬ.